Arnór, gaman að fá þig heimsó. Já, takk fyrir. Hérna ég byrja kannski bara á svona því að ég reikna með að þetta sérstaka tímabil sem er búið að vera núna hafi haft áhrif á þig eins og svo marga. Þú ert búin að vera í segðu okkur aðeins frá verkefninu sem þú ert búin að vera í núna undanfarið. Já, ég fór út í því að búa til spil, mm-hmm. að búa til verkefni í kringum andlega þætti mm-hmm. og okkar svona innri persónu og hvernig við getum stjórnað okkar innri manni betur og haft betri kontroll á okkur sjálfum og sem sagt það svona verkefni sem ég ennþá stand í en auðvitað hefur þetta ástand sett smá strik í reikninginn en ég Þetta er í raun og voru spil sem eru svolítið hugsuð fyrir íþróttamenn eða ekki og almenni kannski líka og eru samt svona einhvern veginn svolítið það eru sálfræði pælingar á bakvið þetta og svona Já, það eru allir þættir er reynt að taka sem flesta þætti inn í þetta þetta er raunlega ég byggi þetta út frá bara minni eigin reynslu mm-hmm. vegna þess að á mínu ferli í gamla daga að þróast ákveðin svona meðisli hjá mér og hérna sem ég að glíma við og ég fæ góða reynslu af því hvernig svona þessi andlegi þáttu hvernig hann spilar inn í bara allt saman sem við erum að gera líka meðisli og hérna ég fekk ákveðna aðstoð þar sem að gjössalmaði hreyfi mig allavega Þú sagði mér eitthvað frá því, var þetta eitthvað maður sem að Já, eitthvað svona magnaður náungi sem að hjálpa þér Já, sko sagan í kringum það er dálítið mögnu ég var samt að búin að vera meittur í meira og minna hátt í tvö ár þegar ég hérna segi frá meðslunum að þá reyfi ég sem sagt vinstri lærvöðvan hann sko rifnaði og togaði beinið með þannig að sko togaði beinið með já og þótti svona já það sem læknir nú skilur fyrir mig sko þú ert með það sterka vöðva að þeir eru það sterkir í staðan fyrir að þeir bara togni mm-hmm. að þá tognaðir en krafturinn er það mikill í þessum meislum að mér að ég reif sem sagt rassbeini frá Þetta hefur komið fyrir aðra líka sko mm-hmm. og hérna en í þessum meislum stóð ég í hátt í tvö ár og var orðin ansi þjáður þrátt fyrir að hafa farið í uppskor og búið að gera við þetta þá var ég byrjaður að skokka og hlaupa og svona það mátti engar hraðabreytingar eða, mm-hmm. eða breytingar til hægra eða vinstri þá fekk ég bara sár kvalinni þessu mm-hmm. og svo er það þannig að ég er hérna heim í sumafrí fer norður á húsa þar sem ég er fættur mm. og er þar hjá ömmu og hún segir mig, þegar ég kem að fyrsta sem hún segir, að já, Arnur minn nú ert þú að fara að hitta hann Einar ég kalla hann að Einar frændaðinn og Einarstöð læknir og ég segi nú, hvað hann læknir, segir þau. Já, hann telur örugglega, hann geti gert eitthvað fyrir því. Ok. Já, hann er lækna miðill, segir hún. Ég, veitu hvað er lækna miðill? En gott að vel. Svo daginn eftir að þá keirir afi með hann. Austur fyrir þetta aldrei upp í sveit frá Húsavík og afi kemur hann með mér og gleymis aldrei að við böngum að dyrnar og til dyrana kemur pink og lítill maður eins og sko álfur í útliti gráljósarður og býður okkur velkomna og tekur í hendina okkur og ég held ég hef aldrei með að svona lítill mann sko tekið í hendina á einu manni sem að var með sko risa lúkur sko og ég tók strax eftir þessu og svona hann búið á kurteis og almennlegur og býður okkur upp í stofu og í kaffi og hann og afi er hann að þekkja svona eitthvað og byrja að spjalla og svo allt í henni segir hann, jæja, minn, nú kemur þú með mér hérna inn í herbyggi
Og þetta er svona bara lítið herbyggi eins og við sitjum hér í núna. Og býðum með sæti þar og hérna kannski gaman að segja þetta alltaf frá því líka að sko nóttina áður en ég fer til hans að þá dreymi mig draum sem að þar sem ég ligg á skurðborði og yfir með stumrar læknir í svona grænum læknabúning dökkarðu mig yfir að skegg og hérna raunverulega segir ekkit ég bara sé það þarna eða þú veist, dreymi það, ég ligg þarna bara og hann eitthvað svona stumra yfir mér og svo var þessi draumur bara búin hann sat svolítið sterkt í mér og hérna og þegar ég mitt sest inn í herbyggi hjá Einari þá hérna byrjar hann að leggja á mig hendur eða svona ekki á mig heldur svona yfir mér og hérna gerir þetta í svona klukkutíma segir svo við mig þetta er nú bara nokkuð gott þú, sko, þegar hún kemur heim eða, þá var ég að fara söður daginn eftir að dreikja ykkur að þá bara 5 mínútur næstu 2 kvöld sest á stólu upp í vegg og bara hugsa til mín og þá ætti þetta nú að vera komin ég bara lálast hugsaði til að mér já, ég þarf að skamma með eitthvað en ég geri þetta En að því að bara áður að sko mér liti til vinstri, það er svona lítið borð við hliðin á stólnum sem ég siti hjá honum. Og á þeir borði er mynd af manni. Og mér verður svona lítið á myndan og ég verð bara förður lostin. Og segjum frá þeirðu, einar þetta er maður sem er dreymd í nótt. Með yfir að skikja? Já, bara nákvæmlega þessi maður. Þá segir hann, já, hann gerir nú stoltið í því að láta dreyma sig áður en fólk kemur til mín og ég bara, þú veist en hérna og þetta, hvaða maður var þetta? Já, hann útskýrði þetta hefur verið danskur læknir sem væri farin ok, þú veist, þetta er náttúrulega bara ég bara segja hann söguna nákvæmlega eins og var okay. Ég ekki segja, ég hef endala trúið þessi en svona var þetta og nema það að ég tek þarna næstu 2 kvöld áður inn að fara að sofa heima í Reykjavík, sest á stól og hugsa til það. Gott og vel. Ég get svo svarið það að svona tveim dögum seinna þá eru allir verkir farnir. Ég mæti út í undirbúning algjörlega stálhress og get allt og bara... Búin að vera eiga við þetta í 2 ár? Búin að vera eiga við þetta í meira að minna 2 ár. Með hlíðum að vísu sko, en já, ég get alveg sagt það. Og hérna, þetta er náttúrulega vakti upp rosalega spurningar. Hérna. Einmitt. Hvað er þetta, þú veistu? Hann út því að ég bara koma inn að þér, ég hættir rétt að orku, og sýttir rétt að orkuflæðinu, og svona frá með þetta göttunum, sko. Var þetta eitthvað kraftaverka kallið? Já, sko, eftir á heyrði ég heilmarga sögur að fólki sem að hafði fengið bót sinna meina hjá honum og hvað sem að trúir þess ekki þá er það allavega staðreynd að ég fekk mig heilan af þessum meislum þóri ég að fullur það þarna sko. En það sem að hann sagði líka þegar hann tala hann hefði geði mér orku og allt þetta að hérna þá fór hann að ráðleggja mér vegna þess að hann sá að eins og hann sagði, ég sé að þitt starf er það krefjandi sko, ekki bara líkamlega hendur andlega, það er pressan og það er þetta, þú veist, hjá stórlega vinna alla leiki og þú veist að hann fór að ráðleggja mér það að taka mér svona stundir á dag, þar sem ég myndi aðeins bara reyna að slaka á og komast í svona smá íhugun rólega músíku í eyrunum og bara hlusta á, slaka á og þetta þarf ekki að vera nema 15-20 mínútur á dag. Og sem að ég gerði og ég finn bara sjálfur mér að ég eflist og styrkist sko sjálfur við þetta bara andlega. Hvað ertu gamall að það? Þetta er 80 og þetta er 83 sem ég meiðist þannig að þetta er í kringum 85 sem að ég fer til hann sko undir tíman 85. Og hérna
Já, þetta var náttúrulega fyrir mér bara alveg gríðarlega svona reynsla sem að Já, sem ég, hún, ég heyri að þetta eru haft mikil áhrif. Alveg rosalega. Já. Og líka það að fara í þessa hugleiðslu sem var að sko, ég gleymi ekki fyrst þegar ég byrjaði í þessu að setja mig rólega músík og fór svo að reyna að slaka á bara og í fyrsta skipt, eða fyrstu skiptin þá bara, þú veist, byrja bara hugsanir og allt þess, þetta sem við erum að standa í daglega og tala er að við séum einhverjum 20-30 hugsanir, þetta fór bara að gera árás og ég raumlega náði aldrei að slaka á, stóð bara upp eftir 5 minútur og sagði, þetta er bara ekki hæg hringi í hann og læta hann vita þessum að þetta sé bara þá sagði hann, jú, þetta prófaði eitt, sagði hann leggstu niður dragðu djúft andan og teldu andadráttin hugsaði bara um andadráttin og teldu og ég man við fiskið sem ég gerði þetta þá steinlá ég held ég hef ekki komist upp í 30 heldur bara, ég sofnaði og maður áraumurlega ekki að sofna í hugleyslu nema, hann talaði það líka að, þú veist, reyna svona vera á milli, ekki alveg að detti í svefnin og svo bara held ég áfram að æfa þetta og mér tekst þetta mjög vel og hérna og ég finn alveg hvað þetta að gera mér góðan Þetta í raun og svolítið það sem að væri í dag bara köllu núvitundar hulisla sem orðið mjög vinsæl Já, það það og ég tel að við þurfum að tilengu okkur svona hluti í öllu sko lífsins stressi að komast aðeins inn á við og tengjast okkur náttúrulega helst daglega og aðeins að íhuga hvað við erum að standa í Einmitt, og maður er að hugsa sko, sérstaklega væntanlega, ég komum betur inn á eftir, þegar þú hefur verið í svona á hápunktunum og þínum ferli, þá var ekkit mikið verið að velta þessum hlutum fyrir sér, en minnst eitthvað neginn svona háglasa íþróttamenn í dag, þá þetta ég sagði þetta bara svona út frá líffræðilegum sjónarmiðum að þá þetta kannski þú ert í átökum á meðan þú ert að æfa og keppa þess á milli væntanlega best að vera sem allra mestri slökun til þess að recovery, svo ég sletti verði sem best Þannig að þetta að vera rétt hjá þér sko, hvað hefur að segja líkamleg þekking er komið svo langt framar heldur en okkar svona sálæra andleg þekking Ég meina, að því ég nú tala um mína meiðslasögu, þetta voru síðan ekki einu meiðslu sem ég lent í eftir þetta, þú veist, að tæknin í lækna meðferðum annar er orðin gjör breytt. Og sem dæmi, þú veist, þá, þegar ég, fyrsta árið þegar ég fer til landileg, þá erum að koma nokkri leikminn, þarna, það belgískur landsliðsmaður og hann meiðist á æfingu. Rífur liðþóna æfingu og hann fer í aðgerð daginn eftir og hann 6 vikur í gifsi Einmitt. Og í dag orðið þannig að þú komin út á fótboltavöllin eftir 3 vikur Einmitt. Síðan tók endurhæfing við hjónum hann hann var alveg sko þú veist 3-4 mánuð í burtu sko. Þannig að þekkingin á ekki bara sko læknisfræðilegu þáttum heldur líka hvernig við byggjum upp líkamann er komið svo langt og fram til ég heldur en okkar að nota okkar andlega styrk Einmitt. Og þú sér oft bara fáar raunverulega nýta það vel Ég, sko svo ég tengið aftur það sem ég var að spurja í byrjun, að hérna að ég sé þessi spil hjá þeir, þetta mjög flott hvernig þetta útfært og einmitt svona fá mann til að hugsa og svona einmitt tengja inn á við var það þá þetta atvik sem svona þegar þú horfir tilbaka sem kannski fékk til þess að svona þarna verður þessu hugmynd kannski til svona í fyrsta skipti Nei, eða svona grunnurinn að henni í sjálfu sér ekki okay. það sem að gerist hér þegar ég hættur og já ég löngu hættu ég, sko það árið 2014 og þá lendi ég í bílslysi og ég hérna ég braut 5 rifbein sko vinstra hnéð á mig fór í mask aftara krossbandið rifnaði og síðan seinna í ferðinu komið ljós að ég hafði brotið 2 hálsliði sem að uppgötast ekki fyrir nömmulega ári seinna því að ég sko allt í hennu vaknið morguninn við það
að ég eitthvað skrítin á vinstri hlið. Næ ekki alveg að stjórna vinstri hendinni og uppgöta þetta þegar ég að reyma skóna á morgunin er að fara út úr húsi. Mm-hmm. Og hérna, þá bara finn ég það að ég get ekki reymað með skóna, ég hef eitthvað stjórna á vinstri hendinni. Ég hélt bara að ég hefði sofið eitthvað illa á hendinni og hefði dofinn eða eitthvað sko. Einhvern veginn, en ræði einhvern veginn að púsla mér og svo ég bara farin og svo finn ég bara þetta ágerast. Okay. Og hann spyr mig söguna og hann raumvunlega kveiki strax á perin mm-hmm. út af þessu bílslýsi. Mm-hmm. Þannig að hann sendi mig bara akkurnir á Domus Medica í myndatökur og þar kemur í ljós að ég hafði sem sagt brotið tvo hálsliði mm-hmm. og þeir raumvunlega sko hengu bara uppi á bólgum. Sem hefðu bara harnar. En svo voru þessa bólgur að stækka og þær voru að fara að þrýsta þannig á mænuna að ég var farin að missa máttin dóldi vinstra mín. Ok. Og ég hefði það síðan haft samband við skullagnir sem að kíkir á myndunar og bara hann segir við verum að gera við þetta eins bljótt og hægt er og hérna. Þær minnur spítal í skoðun og allt þetta og svo fer hann að lýsa þessu öllu fyrir mér og hvernig hann gerir við þetta og þú veit bara, ég ferði í svæfingu og þú veit settur í öndunarvél og ég bara ég bara kveðja fólkið eða ekki en þetta var svona allt í sjokk og ekki nóma það, sko, svo hringjar hann í mig sko, þetta var einhver miðvikudegi í vikunni og hringjar hann í mig og segir, hörðu Þú ert að fara í tölvusni myndatöku áður hún kemur í aðgerðina og ég geri það og ringir hann og kvöldið í mér og segir, heyrðu, það er aðeins meira en ég hélt, sko. Ég þarf að byrja því að fara í mjöðminnaður og taka bein þaðan og ég þarf reynilega bara að smíða nýja hálslinni. og ég svona, ok, þú veist. En hann var rosalega tröstveikjandi og mikið sjálfströst og svo gekk þetta bara von og framar, sko. Ok. En Það sem raumlega skeður það er að ok, eftir aðgerð þá ég heima og ég finn bara að ég finn bara það að sko að ég bara orðin töluvert þunglindur og það svona læðist að maður gerir sig ekki alltaf grein fyrir því sjálfu sko en ég man ég sat bara upp í sófa og horfði á sjónvarpið góða afsökun, sko, nýkonur upp skurðið. Svo voru þetta bara orðnar, sko, vikur mm-hmm. og svona óbreytt ástand og ég svona hefur löngu sko, geta verið búin að standa upp og hreyfa mig og gera eitthvað. Mm-hmm. Og það ekki fyrir kona mín fer að vekja aðtekla á svo við mig að sko, nú er nóg komið, sko. Mm-hmm. Startu nú upp á þínu feitarass og fara að gera eitthvað, sko. Mm-hmm. út að labba og eitthvað, og ég byrja þessu en ég finn samt að ég ekki svona ég ekki kátur lengur, ég ekki glaður og ég svona einhverju depur og hún segir við mig já, ég man nú eftir því þegar þú varst í fótboltanum og fórst í þínar hugleiðslur ekki bara dálítið ráða þegar taka það upp og prófa það, og hvort þú bara virkilega hressist ekki og allt þetta, sko Jú, ég sko svona byrja rólega þessu en það skrýtna við að ég hafi alltaf tengt þetta eingöngu við fótboltan, sko, að við erum þessar út af því að ég var í fótbolt og það gerði mig gott. Merkilig. En ég finn bara þarna eftir smá tíma eftir ég fer að stunda þetta að þetta bara var voru sömu viðbröð hjá mig. Ég bara hressist allur og meira sjálfstraust og bara komin á fullt, sko. Mm-hmm. Og hérna, mér fannst þetta sjálfum það merkilegt að mér langaði rosalengunir að koma að þessu á framfæri. Mm-hmm. Öðru sem að tala mína sögu, heldur bara hvað ég gerði á sínum tíma til þess að veri rétta hugarastöðum, réttri líðan inn á við, mm-hmm. áður inn í fórinn á fótboltavöll. Mm-hmm. Og hvernig ég gæti hugsa að kúa með þessu skilabóðum áfram og auðvitað maður fer á Googlar og netið og allt þetta og þar sérðu náttúrulega svona huglegslu prógrum mm-hmm. út um allt. Æmitt. Þannig að
þú veist, mér langaði ekki að vera kannski bara einn af mörgum, heldur gera þá eitthvað annað eða byrja einhvers staðar annars staðar. Mm-hmm. Og ég einhvern veginn dett niður á spil og hugtök. Ok. Og þau hugtök er eitthvað sem ég svona tengdi dálítið sjálfur við í minni hugleiðslu. Mm-hmm. Að hérna... Ertu þó að tala að þú fókusir á svona... Þetta oft kalla kannski svona visualization segja svo lýs. Já, það er til dæmis eitt spilið í stokknu hjá mér en mm-hmm. það gott þú nefnir hérna sko, það er líka dálítið að gera sig grein fyrir hvað þetta er að þegar mm-hmm. þú nefnir hér fókus mm-hmm. og ef ég spyrði hvað er fókus? Já, fókus er í raun og sko, þetta er mjög góð spurning en það myndi ég segja kannski bara athygli það er hvert ert að setja athyglina Ok, það er rétt, en flestir sem hún spyr er það ekki bara einbeiting? Já. Ég segi, jú, það er einbeiting en hún er alltaf víðara orð þetta er alltaf víðari skilningur mm-hmm. þar að segja, ég oft útskipta bara fyrir sjálfum mér þannig að fókus er jú einbeiting en þrátt fyrir að vera einbeittur að einhverju einu, einbeiting að þá ertu samt meðvitaður aðra hluti í kringu þig skilurðu mm-hmm. þannig að og þarna ertu að tala sjálfur eins og það vartu komin í þessa athygli einmitt Og hérna, þannig að ég vildi gera þetta svolítið þannig að ég útskýri í þessu spilum hvað er fókus, mm-hmm. hvað er jafnvægi, mm-hmm. hvað er kraftur, hvað er styrkur, mm-hmm. hvað er orka. Mm-hmm. Þú ert búin að miksa þáldið saman svona austrænni speki við nútíma hugleiðslu yfir í síðan að það geti nýst bara íþróttafólki. Já. Svolítið svona, við skulum orða þannig að svona að því stundum þegar maður er að vinna með eitthvað svona orku og andlegt og þá verður það svolítið svona fjarlægt. Já. Þannig að þú hefur væntanlega verið að hugsa þannig að þú reynir að gera þetta mjög notendavænt. Algjörlega. Mm-hmm. Og þetta er ekki, sko, það er... ofbóðslega erfitt að ná þessari athygla sjálfur sér stanslust mm-hmm. og hérna því að eins og við tölum að ég talaði um áðan við því það er búið að til dæmis eins og bara hugarfar mm-hmm. já við þurfum að breyta hugarfarinu fyrir næsta leik sko mm-hmm. sko þú breytir aldrei hugarfarinu held ég, þú færir alltaf þessa 20-30 þúsund hugsanir á dag sem búið hér að rannsaka mm-hmm. Og hvernig ætlar að breyta því? Hvernig ætlar að breyta þessu hugafæri? Og þá kemur dálítið þessu, hvað getum við gert? Mm-hmm. Við getum ekki breytt hugafærinu, en við getum lært að stjórna því. Akkurat. Og það er það sem út og kannski, þetta sem ég er að tala gengur, að þetta er ekkert merkilegt, en það er að ná þessari athygli hverju sinni mm-hmm. og vera meðvitaður í núvitundinu, einmitt eins og þú talar En þetta er einu stór merkilegt þegar þú ert að lýsa því eins og bara þetta að þú hafi verið komin núna í ákveðna depurð, að þú finni bara, gjör breytingu á þér við það eitt að hugleiða 15-20 mínútur á dag, af því að Þetta hljómar einhvern veginn eins og þetta bara geti ekki gengið upp. En það eru allar rannsóknir sem benda til þess að einmitt bara hugleiðsla í þennan tíma 15-20 mínútur á dag, tala nú ekki með þú gera tvisvar á dag, virki allavega jafn vel eins og flest öll kvíða og þunglindislif sem að hafa verið hönnuð. Já, ég meina ég get bara þetta er mín reynsla af þessu mm-hmm. og ég er að reyna að koma henni áfram. Akkurat. En auðvitað það sem er erfiðast í þessu er að útskýra þetta allt saman. Mm-hmm. En það sem við þurfum stundum að spyrja okkar, þegar allt gengur upp. Mm-hmm. Og þetta er dálítið típist eins og í fótboltanum til dæmis. Hvað er margir sem er eitt frábæran leik, svo kom tvei næstu leikir, ekki eins góðir. Einmitt. Hvað skildi það vera? Mm-hmm. Erum við í sömu rútin eins og fyrir síðasta leik eða hvað? Mm-hmm. Hvað gerðum við síðast þegar okkur leið vel og við gátum allt inn á vellinu? En er ekki nú þú prófað að vera fótboltamaður á hæsta leveli? Myndir ekki segja að hugarástandi sem þú ert að reyna að leitast eftir er þetta flæði? Jú. Það er að segja að þú kemst í algjört flæðisástand. Já, já. Og stundum lítum við einhvern veginn á það eins og það sé eitthvað sem bara svona annarkort kemur eða ekki. En einmitt, ég held að allir sem hafa prófað að hugleiða reglulega finna það að það eigur til muna líkurnar á þú komist í flæði. Já, algjörlega. Það er bara svoleiðis. Já, já. Og við erum stanslaust að berjast við þetta. Mm-hmm. Og
sko stærsta testið á kannski þessum hlutum er fyrir utan bara hinn venjulega mann út í lífinu eins og mig og þig og aðra að það íþróttirnar því þar kynnustu öllu þessu áreiti þessari pressu og þú leitir og ég tala nú ekki einstaklingssportið sem eins og til dæmis gólfið það tala allir gólfarar það þau eru alltaf að berjast við það að reyna að vera í rétta flæðinu einmitt Og þarna verður þá kannski hver og einn að finna sitt, hvað get ég gert til þess að bæta þessa hluti og spilin ganga mjög dálítið út af þessa þetta. Þú talar um áðan, ég notaði einhverja speki í þessu. Jú, ég nota litið regnbóðans í þessu sem að, og hver litur er tákn á hvenar orku sem við notum daglega og reyna að sýna fram á sko samspilið þarna á milli sko það ofboðslega sko þetta fyrir mér, þetta mjög einfalt dæmi, þetta mjög einföld sko, þetta mjög einföld spil okay. en það ofboðslega erfitt að útskýra þetta fyrir fólki samt, þannig að það skilja þetta virkar líka fyrir þig Mér verðst gaman að því þú hérna lest með hafa stokk fyrir einhverju síðan og ég hérna tók dálítið tímabila sem ég lék mér að þessu og þá það einmitt bara þetta að því við erum að tala með hann fókus, þessa athygli og einbeiting og allt þetta að heilin í okkur er náttúrulega mjög öflugt verkfæri bara það að ég byrja dæmi minn á að draga eitt spil sem segir, þú veist, til dæmis bara innsæi, pældu nú aðeins í innsæin í dag, bara það að ég seti athyglina mína á þetta og hafi þetta með mér inn í daginn það strax eikur einhvern veginn líkunar á ég sé og einhvern hátt að tengja við þetta, sko. Já, já. Þannig að þarf ekki að vera eitthvað þetta þurfi ekki að vera geimvísindi sko. Nei, þetta er engin rosalega vísindi nei, raun og en við hugsum raumlega aldrei þessa hluti daglega okkur finnst bara svo sjáttu allt sem verður til sem við gerum það byrjar alltaf innan frá Einmitt. Og síðan framkvæmum við Einmitt. Og með því að nota þetta þá stundum sko getum við ef við tilöngum okkur þetta vel þá getum við sko framkvæmt að meiri skynsemi heldur er kannski að vera spont, ok, þú fær hugmyndan innanfrá og þú bara veður í það og svo bara klikkar það Einmitt. Í staðan fyrir að hugsa, ok, ég ætla að gera þetta hvernig ætla ég að gera þetta bla, bla. Hvernig, nú erum búin að tala svolítið þetta bara með hennan andlega þátt inn í íþróttunum og inn í fótboltanum og svona þú ert að spila og ert kannski upp á þitt best á tíma þar sem að til dæmis í ensku úrvalsdeildinni þótti bara sjálfsagt að fara á pöppin liggur við bæði fyrir og eftir æfingar Þannig að það væntanlega talsvert mikill munur. Þú séð það bæði gegnum son þinn og síðan syni hans. Hvernig utanum haldið hefur breyst? Og svona, það einhvern veginn allt orðið Ég raun og eru kannski að reyna að spurja það þegar að þú varst að spila. Var þið ekki dálítið frumstætt á köflum? Jú, þetta var svona bara mæti vinnuna á. Svo færðu þín laun eftir á hann. Í dag svolítið þannig að þú ert með meiri frelsi til þess að ráða þínum eigin launum. Það því betur sem þú spilar og ert því meiri laun færðu og þau er í dag orðin ævintæraleg, sko. Einmitt. En þetta var ekki þannig til dæmis á þessum tíma. Að því nú ert þú að spila og þegar þú fer til Belgíu, þá andalegt í raun og veru ákveðið stórveldi í Evrópuboltanum. Já, þannig að já. Þú, ef þú verður að gera sambærilegan samning sem leikmaður í dag, hvað heldur þú verður að fá mörgum sinnum hærri laun í dag að verður að gera sambærilegan samning og þú á sínum tíma? 100 sinnum hærri eða 50 sinnum hærri? Eða? Sko, örglega hátt í 100 sinnum hærri. Já. Örglega það. En ég hef nú oft pælt í þessu hlutum að maður kannski fættur að rangvillu sem tíma en ég hefði að það alveg sama hvernig það hefði þróast ég hefði alltaf orðið fótboltamaður að því ég bara komin inn á völl ég elska að vera inn á fótboltavelli með boltan í löpunum og spila fótbolta talandi um þetta flæði, ég var með einmitt hann Guðlaug Viktor í viðtaliðina og hann hefur náttúrulega glímt vel skona hluti fyrir utan völlin hann talaði á vellinum það er sá staður þar sem mér líður best þegar ég að spila í leik þá getur enginn trufla mig og þá einbeitingin og þá ég algjörlega í núinu. Ég hugsa þetta... Upplýðið þú að þannig? Já, ég hugsa þetta sétt aldrei, sko, það er að segja, ég hugsa þetta sétt aldrei þannig að nú ég komin heim. Ég mætti að æfa á mótnana, nú ég komin heim. Og
sem sagt, annað heimili. Mm-hmm. Þetta verður svolítið þannig. Mm-hmm. Og það verður skemmtilega að þú gerir skemmtilegasta umhverfinu, mm-hmm. hittandi félagana sem eru með sama áhuga mál og sömu atvinnu og þetta er og fyrir utan bara alla þá lífsreynslu sem þú færð út úr ja ekki örugglega ekki bara fótboltanum heldur út úr lífinu það svo mikið þetta svo mikill þverskurður af lífinu sjálfu því sem þú kynnist í fótboltanum þú kynnist fólki kynnist misjöfnum fólki þú kynnist fólki í kringum fótbolta og þú kynnist ákveðinni frægð svo kynnist þú ákveðinni sko eins og í meiðslum að detta botninn og þú færð svo mikið út úr þessari lífsreynslu sem að ef að menn eru klókir að nýta sér síðan áfram Emme. Í lífinu Færð stóra æfingu í að fólk hafi skoðanir á þér? Sko, þú læri líka að leiða með því ég sko til að mynda þú veist á endanum er þetta bara þannig að ég dæmdi mig bara sjálfu Mm-hmm. Ég þurfti ekkert að opna blöðin lengur til að sjá hvort að ég gæti eitthvað í fótbolt ég vissi algjörlega sjálfur hversu langt ég var komin mm-hmm. og ég hugsaði alltaf ég ætla að spila fótbolt eins lengi og ég ger eitthvað gagninn á vellinu mm-hmm. ég hugsaði ef það hættir löngu ef ég sé það ég voru ekkert að gera lengur bara Já. Fara að gera eitthvað annað sko. Það er góð punktur af því að manni finnst stundum eins og sko eða svona sumu fólki finnst að fótboltamenn eigi að hugsa þetta þannig og íþróttamenn yfir höfuð að svona nú ertu nú ekki alveg lengur á toppnum þá ættir bara að hætta en þá gleymist þeim mitt eða þið finnst þetta bara svona óbúrstæða gaman já, þá spyr ég, og gerir eða frá gagn þannig svo ég spurði alltaf sjálfa mig ok, ef ég fara að hætta núna fyrir hvernig ertu að gera einmitt. Fyrir þess að segja hann er búin að vera á toppnum nú hann bara að hætta ég er bara svo gaman að akkurat og það sem dreymi áfram Akkurat. Og það ég kynntist líka og ég hugsaði eftir og hef nú sagt þetta áður að ég fór til dæmis út í Svíþjóð þegar ég var þar í sex ár svona síðustu sex árin áður en ég kom heim mm-hmm. að hérna að auðvitað var, maður var ekki á toppnum þar að segja líkamlega mm-hmm. og það fara að hægjast á þér og annað og þá ferðu bara ákveð að ok, hvað hef ég stert geti gert það ennþá sterkara. Mm-hmm. Til dæmis eins og frísbörg og ég fór að æfa frísbörg. Mm-hmm. Og það brendar þannig að ég fann að setja þau meira minn upp í skeitin. Nei, í alvönni. Ég man eftir þessu. Og ég hugsaði eftir og já, og ég hugsaði bara Arnór, hvað þið ekki löngu byrjar á þessu? Mm-hmm. Þannig að ég sé þú ert enda laust að læra. Einmitt. Og menn náttúrulega geta síðan líka jafnvel að færa sig stöður og vellinum og sjáum bara, þú veist. Já, ég hef nú ekki mikið fyrir að groppa með sjálfum mér. Mm-hmm. En ég hef leikið nánast allar stöður á vellinum. Mm-hmm. Bakvörður, miðvörður, varnatengilur, hægri miðmaður, vinstri miðmaður og svo sendir. Mm-hmm. Ég skoraði í öllum þessu stöðum. Einmitt. Ég var í eitt verkefni, það var mikið að meislum, það var í settur í hérna í miðvörðin ég man hef mitt ekki eftir í miðvörðin nei, það er eini leikurinn að vísu í miðvörðinum og ég átti eitt hlutverk það var mikið að meislum og við vorum dálítið vangbrotnir og þjálfarinn segir við mig Arnór, ég ætla að setja þarna sterkur og fljótur mm-hmm. einu sem átti að gera er að passa Tamata Tamata var hollendingur mjög góður í fótbolta var að spilaði lengi í Belgíu einu sem við frá þér gerir það vel, það var alveg saman mín. Mm-hmm. Ég gerir það ágætlega og fór síðan fram og skoraði. Og skoraði í línu, já, sem við erum? Eins og ég segi, ég hef skorað raumvölu í öllu þeim stöðum sem ég hef spilað. Ja. Og hérna, og þetta snýst ekkit annað en bara hugafar. Það er að hafa, ef ég ekki haft svona gaman að þessu, hafi ég örgulega farið í fíli að spila þessu stöðu. En, þú veist, það bara kom ekki til Svo ég vitni einu sinni enni að ég, fólk sem hefur verið að hlusta á þættina það stundum að svona póti með að ég sé stundum að segja sömu sögurnar aftur og aftur og eina þeim er að ég gerði bíómyndum fótboltalandslið svo ég segi það nú einu sinni enn en það er nefnilega skipti ég þessa skoðun ég hef alltaf verið þessi sem bara hugsa menn eiga nú að hætta þeir eru á toppnum og eitthvað en þarna skildi ég á auðvitað að þú ert að hitta félagana þú ert að gera það sem þér finnst skemmtilegt ég fór frekar að hugsa
spurningin ætti frekar að vera af hverju ósköpunum mætti að hætta ef ég get á annar borð gert eitthvað hérna, skilur við. Þannig að, og eins og til dæmis bara sonuðinn, hann náttúrulega heldur áfram að spila og er svona svolítið að flakka á milli liða sem endar síðan með því að hann fer á stórmót. Já, já. Ef hann hefði verið ættur að þá hefði hann ekki náð að upplifa þann draum til dæmis, sko. Nei, nei. Þannig að engin veit ævina fyrir en öll er, sko, og hérna, ef maður með ástríði fyrir ykkur, þá náttúrulega á maður að reyna að halda áfram að gera það eins lengi maður vill. Já, algjörlega. Af því fyrir hvernig ertu að hætta ef þú ert bara hætt á topnum, þú ertu væntanlega að gera það bara fyrir gagnrýnendur, sko. Nákvæmlega, og það held ég að þá áttu miklu meiri möguleika á eftirsjá. Hvernig var þetta þegar þú varst, sko, manstu eftir einhverju landsliði sem þú varst í þar sem þú hugsaðir þetta er lið sem að við getum farið með á stórmót. Sko, við vorum einhver tíma nálægt í en aldrei samt þannig eins og það væri möguleiki. Og svo ég segi nú enn og aftur, ég hef sagt ofta að árangur með landsliðinu hefur bara verið mjög hægur. Mm-hmm. Og það er sko rosalega gaman að sjá í dag hvar þessi strákar standa. Mm. Og það er eitt sem ég sé þó að þú verður að tala að gaman að koma heim og hitta félagum. Það var rosalega gaman að mm-hmm. koma heim í landsleiki. Já. Og taka þátt í landsleiki fyrir hönd þjóðarinnar. Mm-hmm. Og félagskapurinn, sko þetta var bara eins og vítaminsbrauta úr stressinu í atvinnumennskunni þar sem að krafjörnar og allt eru. Að það var bara eins og vítaminsbraut að koma heim og hitta strákana og, mm. og grínast og svona fá léttan anda til að nærast á, sko. Heldur það sé ekki svolítið öðruvís ég að bila á Íslandi heldur en hjá stærri þjóðum? Við erum einhvern veginn færri. Þú sér það í dag á strákunum með þess að þessum eins og bara núna. Mm-hmm. Náttúrulega gjör þeir ekki hvernig annan. Mm-hmm. Og þú sér það, mér finnst þér allir lyftast upp og eitthvað annað plan. Þeir gera það? Þegar þeir koma saman og spila. Þeir gera það. Og síðan krefur þetta kannski svona einstaklingslega að þá sérðu að margir af þeim er ekkert með fast sæti í sínu liðum. Nei. En koma hérna heim og eru bara í frábæru hlutverki. Ég, það var bara svolítið þannig að hérna, á þessum svona kannski á árinu, þarna árinu tveim fyrir EM og síðan á milli EM og HM, þá var svona svo ég tek bara tvö dæmi að Aron Einar var bara að spila með landsliðinu eins og hann væri einn af fimm bestu varnarsinnuðu miðjumunum í heimi. Já. Og Gylfi bara eins og hann væri bara einn af fimm bestu tíum í heimi. Já. Ef þú tæki bara landsleikinn þá var bara svo með annan framherjandi Kolbeinn. Ja, akkurat. Og svo var miðverðin að rekka sig og Já, ég var bara að taka tvö dæmi. Það er allir bara fara. Það er eins og já, það er eins og allir hafi komist inn á annað plan og þetta sýnir og þetta finnst mér dálítið merkilegt. Og þetta komu kannski hlutir sem við erum dálítið að tala að saman erum við raunverulega miklu betri Akkurat. Heldur að kannski einstaklings geta okkar einhvers staðar út í heimi mm-hmm. að til þess að ná því besta út úr okkur. Og ég held að Lars Lagerbäck hafi skilið þetta. Ég held að hann hafi sett einfalt system í gang ákveðin lögmál sem vinnum eftir og ekkit getur unnið okkur. Og ég held að hann hafi náð að koma þessu inn í þessa liðsild mm-hmm. og ég sem áhorfandi að þessu ég hafi bara tilfinningun á tímabili kannski erum við að tala besta tíma 2016 og, mm-hmm. og allt í kringum það. Mér fannst við bara vera ósýrandi. Það var svolítið svo leis. Það kom hollendingaleikurinn úti já, sem alltaf skipta maður. Ég bara pældi. Hvernig eigum við að tapa fyrir þeim? Ég bara sé það ekki ske. Miðað við þessi, sko, að því þessi liðsheild var búin að sýna svo gríðanlega styrk. Og það kom með mitt þarna gífulega langt tímabil þar sem þegar maður fór að horfa tilbaka þessum að íslenska landsliði hefur bara ekki tapað með meir en einu marki, bara hérna í alvöru leik, Nei. Bara í 3-4 ár. Af því það er bara ekkert landsliði í heiminum sem fer auðveldlega í gegnum þessa liðsheild, sko. Nei, alls ekki. Og af því að þetta er dálítið áhugavert að velta þessu fyrir sér, af því síðan, sko, eins og núna í undankeppninni, Ísland að spila við, hérna, til dæmis eins og Albaní og allir að tala þetta sem einhvern skildursigur, svo skoðar þetta leikmann fyrir leikmann. Í albanska liðinu eru byrjunarmenn í ítölsku Serie A, bara hver á fætur öðrum, já. Þá má jafnvel færa rök fyrir því að ef þú væri bara að horfa á einstaklingana, þá erum við sterkari einstaklingan við. Já, já. En af því að liðsheildin okkur orðin svo öfluga, þá er þetta bara svona eins og þetta sé bara eitthvað, hérna, eitthvað þriðdeildar pæling, sko. Já, ég held að þessi, sem betur fyrir þessi skilabóð hafi aðeins, sko, sé dálítið Ísland að þakka. Mm-hmm.
að þessi skilaboð að það sé liðsheildin sem skiptir öllum máli. Um þetta tala ég til dæmis í spilunum, í ákveðnum spilum, að sko þú sem einstaklingur í fótbolta, ef að þú gerir þig grein fyrir því að því betri liðsmaður sem verður, því betri fótbolta maður verður líka sjálfur. Einmitt. Og það er þetta samspil. Einmitt. Að þegar þú spilar góðan fótbolta í góðri liðsheild, þá færist þú sjálfur upp á annað plan. Og það höfum við sýnt. Mm-hmm. Ég man að þú sagði mér einhvern tíðan frá því þegar varst að spara, því að tímarnir eru svolítið, núna þetta bara, maður sér sko, það svo miklu peningar í fótboltanum, að maður er á tilfinninguna eða kemur bara upp ykkur mjög öflugur 12-13 ára, þá er bara augun komin á hann. Þegar þú varst að spila var þetta dálítið öðruvísi og þú sagði mér einhvern tíðan frá því að það hefði verið að spila með þér leikmenn held ég hjá Anderlecht sem voru bara gífurlega góðir í fótbolta. En voru ekkert endilega kannski ég veit það ekki á radarnum endilega hjá stærstu liðunum og voru ekkert endilega að fá eitthvað svakalega vel borgað og er ekki rétt munið það myndist einhvern tíðan á einhvern einn sko... sem var að spila með þér. Það er rétt sem hún segir, ég meina þetta var gríðanlega öflugt lið og margir frábæri leikmennanna, mm-hmm. en sko, það er svo erfitt að bera þessa tíma saman því að þú, sko, þetta, það er aðstans að segja að þetta voru engin laun, þetta er náttúrulega bara ekkert í sama burði við þetta sem það er í dag. Ekki neitt. Og hérna... Já, en var ekki einhver austur Evrópu búið að spila með þér eitthvað, er ég að rugla? Sem að var á einhverjum lágum launum eða var eitthvað neginn svona svo í slett eitthvað svona undervaljóðu gægi sem var svakalega góður í fótbolta? Jó, og rugla fleiri en einn. Á. Þetta var bara stríð, sko, það voru engin umboðsmenn sem fóru og samdu fyrir þig. Maður var kallaður inn á skrifstofu hjá framkvæmdastjóranum og þú veist, ég ætla að bjóða þér nýjan samning og fær hérna... 5.000 krónur hækkun á viku, hvernig líst þér á það? Og menn sagði bara já. Já, ég meina, þú veist, það er náttúrulega, en sko, það sem að ég úst, nú er ég kannski fann að, við erum fannir að tala með einhverja hluti sem að, ég veit það ekki, sko, ég held að sé mjög mikilvægt, af því að við erum að gera eitthvað grein fyrir því að þetta er stutt vinnu ævi. Hún er það. Og ég segi það að það sé löngu komin tíma það að það sé búin til ákveðin lífveri sjóður fyrir þessa menn. Mm-hmm. Og sem betur fyrir, segi ég, var þetta sett á í Belgíu á sínum tíma, það er að vísi ég er orðin 28-29 á gamall, þá kemst upp um það að það er verið að borga svartan pening hér og það. Þú veist, maður getur sagt sögur að því svo sem endalust en og hvernig maður var látið mæta ákveðni staði fyrir þetta kirkju og það kom umslag og eitthvað svona sko. En hérna sem sýnir bara frumskoðin í þessu og þú veist, það var verið að flytja inn kotnunga Afrikubúa sem voru settir í kompur einhver staðar í Brussel og látnir, þú veist, svo var ykkur rútu skutla sem að náði í það mótnuna á æfingar já. Svo fengu einhverjir aðeins samning og aðrir ekki, þú veist, sendir heim aður en þú veist, það voru ekki merkilega laun sem þeir voru að fá en voru þræl góði, sko margi hverjir en hérna Mundur segja... svo kemur að þessu bull í dag sko, það sem kannski 17-18 ára strákur og þú veist kemur á nýjum Ferrari að því að hann fekk samningi hér, hann er frábær einmitt. Hvað skilaboð, maður getur alltaf spursið að hvað skilaboð eru þetta út til áhorfandans sem að raunverulega er að borgunum launin já. Eða sjónvars áhorfandans. Já. Mann þegar ég fór og heimsótti einmitt Gylfa hjá Swansea og sá bílaplanið og það voru, og þá sá maður einmitt svona miðaldra breska menn vera bóna einhverja bíla þar sem engin bílinn var undir 20 miljónum og þetta voru bara hverju, þú veist, sumir þeirra mjög góðir í fótbolta en aðrir er misgóðir en launin orðin alveg rosalega, ekki, maður gerir ekki lítið úr því að menn þurfa náttúrulega að hafa fyrir því að komast til dæmis bara á samningi enn skúraslitinni en þetta er svona einmitt, þessi svona dilemma í íþróttunum, hvenær þetta er orðið of mikið, menn er að tala um þetta líka mikið í NBA, þar eru menn komnir á drengi komnir á einhverja rosalega skósamninga áður en þeir hafa spilað eina mínúti í NBA og svo frá við, sko. Mundurðu segja Bossmann-reglan, þú ert nú hérna, varst nú einn af þeim sem að hún hafi verið kannski svona eitt af því sem bjó til
betra launa umhverfi fyrir fótbolta. Já, það var svona fyrsti vendipunktur myndi ég segja. Mm-hmm. Af því að nú geti tekið sjálfan mig sem dæmi að sko og það kom fyrir á mínum samningi að og þannig ég raunverulega sko síðasti samningur minn við Andalett bara vegna þess að ég var bara þrjóskur og neita að skrifa undir. Mm-hmm. Áður var þið bara stillt upp þó að það væri lið sem hefði áhuga að kaupa þig, þá var það bara stillt upp. Við viljum halda þér skrifa undir. Mm. Ef ekki þá setjum við bara það háan verðmið á þig þú ferð ekki. Þú varst aldrei laus þó þú væri búin með samningin. Einmitt og þetta hljómar rosalega furðulega í dag. Já, en svona var dag er þetta hálfvarsnalegt en svona var þetta bara og þetta voru einhver knaspirnu lög innan FIFA sem gerðu það verkum. Það var aldrei neitt laus. Þannig á mannamáli að þú ert búið með samningiðinn þá getur liðið bara sett einhvern gífulega óraunhæfan verðmið á þig já, já. Og þá ertu bara fastur að náfram á einhver samning. Já og gerist sko sem gerir líka kannski erfitt fyrir leikmanninn að fá þá einhvers konar hækkun eða eitthvað Einmitt. Í samræmi við það að vera búið í samningur og vilja halda þér áfram svona. Einmitt. Það, sko, maður hafði ekkert kontról á neinum. Mm-hmm. Nema þessu síðast aðra það ákveði bara. Og ég sagði við framkvæmdastjóran. Ég kæmi ekki tilbaka úr sumarfríi með þennan samning, mm-hmm. með því að skrifundi þennan samning sem þetta bjóði mér. Mm-hmm. Og ég stóð við það. Það var allt vitlega. Ok. Og sko, það var þarna útvarsvittal og annað sem ég heyrið af, þú veist, sem að bara að þetta var rætt. En ég var bara þrjóskur. Þú ert þetta neysa bara? Já, já, algjörlega. En maður hugsa samt, þetta svona, ef þú tekur bara fólk í öðrum störfum, þá er þetta nú nánast bara eins og svona eitthvað, kannski dramatist orðið, svona þræla allt bara. Já, þetta er kannski svona, það sem kemur svona líka þræla haldi mm-hmm. út á vinnumarkað allavega. Einmitt. Eins og þetta var. En svo má nú kannski segja í dag er þetta náttúrulega sko, er þetta svolítið, og þetta náttúrulega umhverfi þegar Bosman fell, það er náttúrulega verður ákveðin blómatíð líka fyrir umbosman leikmanna. Akkurat. Þeir fara náttúrulega alveg og fullt í þessu og hvetja leikmannum að skrifa ekki undir og laus eftir eitt ár og bla bla bla. En það sem kannski síðan uppgötast líka í gegnum umbásmann sem enn og svo sem gott er það sko, það eru tekur sjónvarsins af síndum leikjum mm-hmm. og þar er raunverulega aðal tekjulindin fyrir fótboltan í dag Einmitt. Og fótboltafélögin og það eru gríðalegar upphæðir gríðalegar og auðvitað líkt að umbásmenna því líka skilur mm. og En er þetta ekki orðið dálítið sérstök staða þá núna því þetta búið að færa kannski svolítið frá því að svona allsherjar vald hjá liðunum yfir í að núna kannski segjum sem svo að þú sért með frábæran fótboltamann sem veit að hann er eftirsóttur hjá fullta liðum og hann á kannski 1 og hálft ár eftir að samningnum þá er hann alltaf í þessari stöðu með umbásmanninum sínum að það er hægt að segja heyrðu ef við látum samninginn renna út bara þá getum við skrifað undir samning við eitthvað lið þar sem sko ofan á launin þá bara ef við komum til ykkar þá þarf ég að fá þetta hér og umboðsmaðurinn þarf að fá þetta hér og liðið jafnvel til í það gegn því að það þurfi ekki þó að kaupa leikmanninn. Þannig að valdið þó kannski bara búið að færast dálítið mikið til leikmannan og umboðsmannan þá. Já, já, en síðan kemur kannski hversu mikið færðu að spila þangað til. Reyndar, jú, reyndar. Vilt ekki, yfirleitt er það nú þannig að félögin bjóða þeim nýjan samning tímalega já, til einmitt, þess einmitt, á að geta sett á ef að út í það er farið ja. En auðvitað til dæmis og þú varst að nefna mm-hmm. Hvað hérna ef þú ferði yfir að því þú náttúrulega upplýðir gífulega mörg eftirminnileg moment eða augnablik á ferðlinum manu sagði mér eitthvað tíðan frá núkamp þögninni á núkamp já, það var eiginlega skuggalegt sko. Og þú veist maður var búin að spila út allt í Evrópukeppni og við erum að spila þarna í 8 liða úrslitum við Barcelona, unnuð á 2-0 og heimavilli og ofbosta umfjöllun í pressinu fyrir seinni leikinn í Barcelona og það raumurlega gefur forsetin út að ef við þurfum að fótbrjóta það þá gerum við það og það er svona alls konar
búið að mynda ofboðslega mikla spennu fyrir þennan leik. Mm-hmm. Og það eru 105.000 rúmlega manns upp í stúku. 105.000? 105.000. Ok. Og gott að vera síðan byrja leikurinn og þetta bara svona í jafnum og við um okkar tækifir, þeir eru að sín tækifir. Síðan skora þeir mark og þeirra sko 100, já, allavega 100.000 heimamenn standu upp og öskra ég hafa aldrei lent í þess og nú heyri ég ekki vel sko en hann láfið í tæki utan bæði eyrun og því líku sko gnýr sem myndaðist þarna þetta var bara eins og sprengja og gott og vel og áfram líkin og síðan skora þeir aftur þannig að þeir eru búin að jafna okkur og sko seinni bylgja var ennþá verið fyrir og þetta endar 2-0 fyrir þá og þetta fyrir framlíkingu og síðan skoru við eina markið í framlíkingunni þannig að við erum komnir áfram en þegar við skorum þögnin á vellinum með allt þetta þú veist, þessar 105.000 manns upp í stúku það var eiginlega ennþá svona eftirminnilegra heldur en það heyrði bara í okkur fagna inn á vellinum eiginlega káti það var algjör þögn meiri sem voru einhverju 3.000 andrætt aðstandur einhverjum upp í stúku við heyrðum ekki í þeim sko. Nei. Og hérna rosalega skrítið alltaf því hræddur við þessa þögn bara Það kom einhver tilfinning í mann bara, heyrðu, wow, hvað gerði ég nú að mér? Já, einmitt. Hérna, og það er það ekki á þessu tímabili sem að þið farið alla leið í úrslitaleikin? Jú. Og það er hérna hinn hárprúði eða þannig, Vialli, sem að klára drauminn fyrir ykkur. Já, Bölvaður. Bölvaður. Hérna, jú, við fórum í úrslitaleik við Sampdoria sem var náttúrulega ekki bara sko Gianluca Vialli hann var meðsendurinn Lombardi hérna, og fleiri hana? Jú, Lombardi og svo var hérna þjálfarinn hérna hinn, hvað heitir hann? Ekki var það Baccio sem var með hann? Nei, Nei. Hver var aftur? Já, það var Mancini, sko, alveg rétt. Hann var frá Hann var geggjaður. Hann var ótrúlega skemmtilegur Þeir voru náttúrulega rosalegt framherjapar Já, og þeir voru þarna, svo var einhverjir hérna Þetta var rosalega sterkt lið á þessum tíma En þetta sem voru að lýsa með Barcelona, það kannski leiði með aðeins að því sem að Eiður sonurinn sagði einhvern tíma við mig þegar ég var að taka viðtaliðan og spurja hann út í vistaskiptin frá Chelsea yfir í Barcelona. Og þó hugsar ég að Chelsea það náttúrulega bara rísa klúbur í Englandi og þannig að Barcelona lítur að vera eitthvað svona svipa, kannski aðeins stærra. En svo sagði hann svo þegar ég var komin hann og þá áttaði mig að Barcelona vera ekki aðeins stærra en Chelsea, það miklu stærra. Já. Borgin snýst bara öllum fótbolta. Já. Þannig að þarna hefði þú kannski fengið smjör þegar af því að bara einmitt án, þú veist að á vellinum að þetta verður ekkit mikið stærri en að vera á núkamp. Nei, það er raunverulega ótrúlegt að fara á núkamp og horfa á leiki og eins og ég talaði á þannig að sko leikmennin sem voru þarna voru náttúrulega allra stærsta mælikvarða. Einmitt. Og eru bara guðir þarna. Sko. Einmitt. Og allt snýst fótbolta náttúrulega. Mm-hmm. Sérst það sko ekki það, náttúrulega ég held að sé almennt svona talað að það svona oft talað að Eiður eða Ásgeir séu annarkvort þeirra séu svo besti í sögunni á Íslandi og þú ert nú stundum nefndur í þessu samhengi líka en bara afrekið hjá Eiði að vera að spila ekki bara fyrir Barcelona heldur í þessu liði, hann var náttúrulega spila með sko Ronaldinho og Messi Þetta lítur að vera eitthvað sem er svona bara að horfa tilbaka. Það er svona það eru fáir sem spila í svona liðu með svona leikmann. Já, sko hann náttúrulega sko hann tala andlega þætti, andlega styrk. Að þá hef ég oft sagt það með Eiðismára að það er engin sem hefur fæðist á okkur fótboltamönnunum stærri í kollinum en hann. Að hvað leitið þá? Já, bara hvað hann vildi, hvað hann ætlaði sér mm-hmm. og þú veist, hann byrjar raumlega bara að sýna það kollnungur. Einmitt.
Hann er 15 ára hérna og farin að brillera í deildinni hérna heima. Hann er bara einstæmi að 15 ára leikmaður sé bara svona að mátti færa rök fyrir því að hann væri besti leikmaðurinn í deildinni 15 ára. Já, og svo ekki bara, sko, að því að við þurfum dálítið að horfa á þennar knattspyrnulega þroska. Mm-hmm. Hann er komið svo framalega svona hvort ungur. Þetta ég get alveg eins og sagt mig sjálfa mig að ég elst hérna upp í íslensku fótbolta á Mölinni mm-hmm. í gamla daga mm-hmm. og fer síðan út sko 17 ára og ég get alveg sagt það strax að minn knattspyrnulegi þroski ég veit ekki hvort að menn fatti hvað er að tala meðlega en minn knattspyrnulegi þroski er alveg tveimur árum og eftir jafnöldrum þann úti Já. En þeir höfðu náttúrulega bara alist upp við þessa mínu atvinnumennsku þó þeir væri yngri flokkum hjá þessum félögum. Einmitt, einmitt. Og þetta var svona þessi stærsta, ekki kvíði, en maður fattaði að maður þyrfti að komast þarna. Það er að læra að verða þessi atvinnumæður og maður þyrfti að læra fljótt. Akkurat, akkurat. Yður náttúrulega elst... stærstu hluta upp með mér þarna úti og hann búinn að kynnast þess. Já, einmitt, hann einmitt, hann horfði náttúrulega, hérna, hann gerði meira en bara að byrja að æfa fótbolta þegar hann var ungu, hann var alltaf að horfa á vídeo fótbolta. Alltaf, endalaust. Og hann segir það sjálfur að það sé hans stærsti lærdómur. Já. En þetta var hann var líka fyrsti maðurinn inn í búningsklefa eftir leiki, sko. Einmitt. Þegar við vorum að spila hérna og, einmitt, og var mjög vinsæll hjá öllu leikmannunum og hjá okkur, sko. En talandi, hann kynnist þessum heimi rosalega vel já, en líka talandum að því hún nefndir á þetta með skólana að fara í gegnum þessar hæðir og lægðir þá fór hann nú í gegnum rosalega skóla þegar þú ferð frá því að vera mitt 15 ára í Íslandi fara til PSVF og vera þar eiginlega með Ronaldo eldri brasilíska, það sem var eiginlega bara svona efnilegasta leikmaður Evrópu og efnilegasta leikmaður Suður-Ameríki í samanliði og svo lendir hann í bara þannig meðislum að ferillin hefði náttúrulega nánast bara geta klárast. Já, já. Það er náttúrulega ekkert grínar einn að koma sér upp úr slíku þegar maður er ekki eldri en þetta. Nei, og ég hef nú oft sagt það að fyrir mér þá tefst ferillinans þessi tvö ár Algjörlega. Sem hann er að standa í þess. Algjörlega. Vegna þess að þegar ég á einhvern tímabundu fer á fund með framkvæmdastjóra Chelsea og við fundum að nú væri kannski momentið núna búin að vera hjá Chelsea hérna í 6 og nú kannski momentið með fannst það svona á liðinu á Mourinho nú kannski momentið að Eiður verði seldur. Mm-hmm. Og ég var fund með framkvæmdastjóranum Peter Kenyon og hann segir já ég held að menn séu dálítið á því að veist, búin að vera frábær hérna með okkur og að nú sé momentið kannski rétta momentið að við bæði því félagi og hann náttúrulega sjálf hann að færa sem sér. Mm-hmm. Og nema mátt ekki selja hann, mátt ekki fara með til Manchester United, mátt ekki fara með til Arsenal. Mátt var allt annað. Þannig að Liverpool hafa verið það slappur á þessum tíma, hann mátti vera langað. Já, sko, þetta var svona, þú veist, já, þeir voru allavega ekki í topp bara, Nei, ég ekki berið um titilinu sínu. Ég held með Liverpool, þetta var ekki drauma ár Liverpool. nei. Þannig að, veist, allt þetta fór á stað, en svo segir hann við mér. Sko, Real Madrid er búið að byggja okkur að selja hann ekki áður en þeir fá eitthvað að bjóði hann. Ok. Og ég segi, ok, hver er ástæðan fyrir þeir ekki bjóði? Það er ekki búið að velja nýjan forseta hjá Real Madrid sem var þá staða sem var að fara á lausu. Það skiptir öllum máli að ný forseti eða verandi forseti geti þá séð þetta. Aha. En í millitíðinu kemur Barcelona og það var ekkert aftur snúið. Það var bara þannig. Meiri segja, ég talaði við Ferguson sem hafði mjög mikið náhuga að fá hann. Ég fékk símanúmer í honum og í gegnum ákveðna leiðir og ég fekk ekki símanúmer í honum, hann fekk símanúmer að mér. Ef hann hefur áhuga, sagði viðkomandi við mig, þá hringir hann. Ok. Svo fæ ég allt í einu eitthvað símtal og það er Ferguson. Ok. Og hann segir bara við mig, ef að strákur eins og Eiður á að selja, þá er ég knúin til að koma inn í dæmið. Mm-hmm. En
þú verður algjörlega að sjá að sú sala geti fara fram, sagði við mig. En þar að segja, Eiður verður að hafa þannig þrýsting að hann fá að fara frá Chelsea til bara, nei, til Manchester. Já. Vegna þess að Peter Kenyon var náttúrulega sko frækvæmdastjóri Manchester áður hann fótt í Chelsea og... Reynduðu eitthvað að þrýsta á þetta? Nei, Barcelona kemur það stutt inn eftir þetta að og það gekk tildurlega fljótt fyrir sig að klára það. En... Var það bara eins og hann sagði eitthvað tíðan við mig, hann sagði bara þegar ég heyrði að því að Barcelona vildi fá mig, þá spurði ég bara hvar á ég skrifundir. Já, það var, sko, að því það skeðist það fljótt. Já. Þeir vissu alveg að áhuga Real Madrid og Manchester. Já. Þannig að það gekk tildurlega fljótt fyrir sig og hérna, en þetta var fyrir strákinn að gera ævintýra tími. Já. Og sá árangur sem hann hefur náð og hann meiri sá keftur, sko, og þar var þjálfarinn hjá Barcelona, Frank Rijkaard, alveg hreinskili með og hann segir við okkur sko við erum meistarar og við erum meistaradeildar unnum meistaradeildan í Evrópu ég verð að hafa ákveðna tryggð við þessa stráka sem nú eru í liðinu hafa gert þetta fyrir mig bara þú vitir að því að þú ert kannski ekki fyrsti maðurinn til að koma inn og svona Hvernig svoleiðis að því mér skal sé gaman að skyggnast aðeins á bak við tjöldin að því þú hefur verið náttúrulega bæði leikmaður í fremstu röð, Eiður fremstu röð og svo hefur verið umboðsmaður Eiðs þegar að það verið að semja svona eins og til dæmis núna í sumar fer hérna Timo Werner frá eitt besti leikmaður Þýskaland til Chelsea og það var svona alltaf haldið að hann væri að fara til Liverpool og svo var svona gefið upp af ein stærsta ástæðan væri svo að Liverpool hafi ekki geta lofað honum sæti í byrjunarliðinu verið að víla og díla þannig að það sagt, heyrðu, ég til í að koma til þín en það voru að lofa mig sæti í byrjunarliðinu það geta aldrei erfitt? Það erfitt það var aldrei neitt svoleiðis það ekki? En hins vegar geta að lofa því og sagt þú ert pottet í byrjunarliðinu mínu einhverja 4-5 leikir röð Já, þú færð að sanna Líka til þess aðeins að reyna að láta þá komast inn í umhverfið og líða vel og allt þetta og byrja að spila og ef að þessi leikmenn ná því og ná að sína sitt að þá eru þið náttúrulega mikilvæg fyrir hvaða klúb sem er en ég held að í svona tilviki meiri segi svona tilviki held ég að þetta snúist ekki að því að hann fær meiri pening hjá Chelsea þú veist, einhver öðru liðum. Ég held að menn reynir svolítið að sjá sjálfan sig hvar passa ég best. Er það Liverpool? Er það Chelsea? Liverpool, hann er örugglega hugsað. Býtu, ná þeir eitthvað lengra en þeir eru búin að ná hinga til með þetta lið. Hverju hef ég við að bæta? Sko? Chelsea er náttúrulega lið sem að var aðeins að taka yfir á sinni tíma þegar Abramovits kaupir jú, jú. Það dotti niður, já. Er ekki betra fyrir mig að fara að þanga og vera þá partur á gleðinni þegar það tek, sko. Þannig að það eru ekki massa spilar inni. Mjög margt. Lítið líka spil inni að því að tala þannig að mér snú gaman að því að ég held með Liverpool að tala mitt lið, að hérna þar talandi svona liðseild, að þar hefur maður á tilfinningunni, jafnvel þú að Timo Werner hefur ekki farið, að Jürgen Klopp, ef að ég væri ungu fótboltamaður, kannski er ég hlutdragur, ég veit ekki, þá myndi ég hugsa að þetta er gæi sem mér langar að spila fyrir, að því hann gerir alla leikmenn betri. Ég held að það sé alveg rétt hjá þér. Og hann virkar þannig, sko. Já. Og hann virkar, fyrir utan það að vera náttúrulega áberandi, þá virkar hann bara maður á jörðinni. Einmitt. Þá virkar hann bara maður með common sense. Einmitt. Og ég held að, ég veit ekki, ég held að hann sé ekkit að dreyma. Ég held að hann sé bara að gera. Einmitt. Af því að, sko, það er... getur svo oft gerst að því við höfum séð sko þessun er það líka sem gerir þetta svo flott hjá Eiði að hann kemur að til Barcelona einmitt og er alls ekki lofað sæti í byrjunarliðinu en samt endar hann síðan á að spila bara mjög mikið og vera stór hluta þessu liði að því svo höfum við séð miklu dýrari leikmenn fara til Barcelona eins og Coutinho og Dembele og fleiri sem verða síðan bara einhvern veginn jafnvel Eden Hazard hjá Chelsea nei hjá Real Madrid sem einhvern veginn svona bara það einhvern veginn eins og þeir kóðni niður þegar þeir fara inn í þetta umhverfi sko og það einhvern veginn það og þessi bolti sem spilaður í Suður-Evrópu eins og til dæmis á Spáni hann miklu líkari brasilískum, argentískum og svona fótbolta en það hefur þeim yfirleitt þeir menn sem koma þaðan yfirleitt gengi mjög vel þarna og ef við pælum í því sko það eru örfáir raumurlega evrópskir norður-evrópskir leikmenn sem hafa farið til Barcelona og náð
þú veist, toppnum sínu þar sko. Sama ber eins og Látrup hann klikkaði algjörlega eða klikkaði, hann spilaði ekki vel hjá Barcelona, hann seldur og hann látið fara, hann seldur til Madrid og það brillar Einmitt. Og gerir þá að misturum mm-hmm. og er bara aða maður mm-hmm. þetta er svona Hvað myndir þú segja því fyrir þá sem eru að horfa utan, þá oft erfitt að skilja þetta það er eins og sé svo stutt á milli þú ert með einhvern leikmann sem kannski alveg frábær í einu liði, svo svissar hann yfir og þá bara, þú veist aftur dæmi bara eins og Coutinho hjá Liverpool sem fer síðan yfir í Barcelona og einhvern veginn bara frábær fótboltamaður, það eitthvað sem gengur ekki eins og Fernando Torres þegar hann fer frá Liverpool yfir í Chelsea Hvað er það sem er það að þú kemur inn í nýtt umhverfi byrjar kannski ekki alveg nógu vel og þá aftur talandi andlega þáttina þá byrjar sjálfstraustið þetta ég ætla einmitt að fara minnast á það. Er það ekki? Þetta er náttúrulega ekkert annað en eitthvað andlegt, eitthvað sem hefur áhrif á það sem að þeim líkar ekki eða eitthvað. Mm-hmm. Er eitthvað sem truflar það sko. Mm-hmm. Af því að við þurfum ekki sko að breyta þessu eins og við gerum oft blessar hann getur ekkert. Allt eitthvað gott tímabil hjá Liverpool með það ekki að marka það maður bara getur Nei, þetta eru háklasa leikmenn allt saman og hérna það bara þessi pressa og allt það sko hann alltaf kemur til Barcelona til þess að gera hvað gera lið ennþá betra en það veist, þá verður skott að það takist allt er að taka þá við þú veist allt er að taka við merkinu af Messi og segja heyrðu Messi nú gerir þú ekki neitt, ég er að gera allt þetta er bara erfitt talandi einmitt Messi og ég hef oft hort á myndbandið af svona eiginlega frægasta marki Messi fyrir Barcelona þegar hann mjög ungur og sólar þarna mjög líkur Maradona sólar mútið Leganes eða hvað er og þá sést einmitt eyður takum höfuðið á sér þegar Messi skorar hann bara trúir ekki hvað hann var að horfa á sko. Já. Hann er inn á vellinu þegar þetta mark á sér stað já. Nú er þú spilar kannski Þú ert að spila þegar Maradona að spila. Já. Svo núna kynslóðin sem segir bara Messi og Ronaldo eru bestir. Já. Ég stendst ekki mátu að spyrja þig. Hvað hérna ef þú ættir að segja þrír bestu fótboltamenn sögunar? Það ekki hægt. Ég segi bara, ég segi alltaf þrír best, eða fjóri, fimm bestu fótboltamenn hverra kynslóðar. Ok. Vegna þess að þetta þú veist, þú getur ekki sagt Messi var betri Maradona eða Maradona var betri Messi. Nei. Hvernig ætlar að réttlæta það? Hverjir voru bestu tveir leikmenn þinnar kynslóðar? Ertu að meina þá í heiminum? Í heiminum? Ég myndi, sko, mitt upp á allt var náttúrulega Maradona. Á, mitt líka. Skilurðu. Ég, er einhver munur á honum og Messi, já, það er það. Ég fannst einhvern veginn Maradona vera betur í stakk búinn að draga liðið sitt einn. Akkurat. Og gera hluti upp á eigin spýtur mm-hmm. með því að hafa bara vinnumenn í kringum okkur. Maradona spilaði í lélegri liðum? Hann spilaði í lélegri liðum, en hann gerði líka, þú veist, en þarna getum við ekki alveg tekið Messi til hérna, þegar Messi búin að vera hjá Barcelona alla æfi. En Maradona fór þarna og gerði á meisturum, gerði Napoli á meisturum, fór til Barcelona og gerði meisturum með þeim skilur. En þetta er náttúrulega bara dálítið táknum þessa bestu að það byggir þeim einn, sko, minn uppáðast leikmaður í gamla daga, þú veist, áður en ég verð eldri, það Jóhann Cruyff. Já, hann var náttúrulega frábær. Ég fannst það algjör heili, sko. Já. Og ég sá hann líka, það var Pétur Péturs að spila í Feyenoord og ég heimsækja hann og það æfingaleikur svona fyrir tímabil þar sem að Feyenoord er að spila með Liverpool mm-hmm. og Jóhann Cruyff er komið til Feyenoord. Mm-hmm. í óþökk allra aðdáanda Ajax og raunverulega í óþökk, þú veist, Feyenoord aðdáanda líka vegna þess að Ajax og Feyenoord, þú er bara svart og hvítt mm-hmm. og það er eldur þar á milli. Mm-hmm. Og hann 36 ára, hann semur einhvern veginn þannig að ég held hann fái sko, ég held hann hafi ekki verið með laun önnun og þau að hann átti 60% af öllu þeim eða 40% eða eitthvað svona af öllu þeim sem kom á leikina okay. og tróföllur leikur nei, sko, stúka allan tíma mm-hmm. og það sem hann gerði í þessum leik það sá ég fyrst því hrikalega flottur leikmann mm-hmm. hugsunin og klókindin og allt þetta sko. Mm-hmm. þannig að það hafa verið uppi alveg svakala góði leikmenn mm-hmm. í bara já, á þessum tímabilum öllum Franz Beckenbauer þú veist frábær Svíperinn
Ha, svíperinn já, gamli. Já, ég segi það sko. Þannig að þetta er svo erfitt að vera að bera saman hver var bestur. Síðan getur alltaf rífust frekar það hvor var meiri talent eða eitthvað svona. En það er bara einn þátturinn. Sko. Einmitt, einmitt. Því að talent, ef þú getur ekki skila því rétt frá þér, þá er eitthvað hérna uppi sem að ekki er alveg verið. Það hefur náttúrulega, og það er til miljón dæmi það líka. Sko. Að frábær talent hafa bara hreinlega ekki orðið að nein. Ég ætla einmitt að segja, það er ekki svo sko, maður man eftir leikmönnum sem komu fram á sjónarsviðið og maður hefst að bara þess er að fara að vera bara svo best í heimi, svo erum bara búin eftir ár. Já, já. Það er rosalega margt sem þarf að ganga upp til svo komist hérna og þá ætlaði ég mynd að spurja þið út í strákana seiðs, af því að menna, þeir eru allir góðir í fótbolta á mismunandi aldri, en það þarf rosalega mikið, þegar það er verið að spá fyrir hérna, þess er núna einn af 30 efnilegustu leikmönnum í Evrópu. Það þarf mjög mikið að ganga upp síðan. Þú þarft að vera heppi með meiðsli, þú þarft að lenda í réttu liði. Já, það má bara, þú veist, ég orðaði þetta alltaf þannig að ok, það sem þú ert að tala núna, það þarf rosalega mikið að ganga. Ok, þeir eru með grunninn. Einmitt. Hvernig vinna þessu úr, það verður bara komið ljós. Akkurat. Ég myndi aldrei þóra að spá fyrir þessi verður bara svona. Nei. Ég sé alveg hvað er í hverjum að einum aðeim. Mm-hmm. Og það vantar ekki hæfileikana. Það vantar ekki hæfileikana, sko. Nei. Og ég til eins og ef ég ætla að nefna einhvern aðeim, ég gæti það ekki. Sá yngsti, sko hann komur óvart með það hvað hann, að því ég var að tala knattspyrnulega þroska, hans ákvarðanatökur og hvað hann gerir inn á vellinu fyrir mér er dálítið sérstakt, af því ég hef ekki séð það frá mörgum svona ungum. Hvað er það, ef þú verður að tala leikmann sem er bara unglingur, hvað er það sem þú kallar fótboltalegan þroska á þessum aldri? Það er hversu langt ertu komin í skilningi á hvað fótbolt er. Hvernig þú átt að spila fótbolta, það er ákvarðanir sem þú tekur með boltan, án boltan, svo allt þetta. Sko. Maður tekur eftir þessu strax. Af því ég var að tala sjálfa mig, sko, að ég hef verið tveimur árum að eftir. Sko, það er ekkit skrítið í knattspyrnu þroska þegar ég fer út, sko, og það er ekkit skrítið ef ég hugsa tilbaka vegna þess að ég elst upp hérna heima á Mölinni, kannski rosalega afgerandi í yngri flokkunum, og þurfti kannski ekki á hreyfingum að halda eins og til dæmis út í heimi vegna þess að ég gat allt sjálfur. Akkurat. En þá, sko, og síðan ferðu út, jú, maður var efnilegur, en búm, á vegg, kemst ekki upp með þetta og kemst ekki upp með hitt. Þú veist, þjálfarinn allt í nervu, þú ættir að passa þennan mann. Ég hugsa, ég er sendið, sko. Já, þú ættir að passa þennan mann. Þetta er þitt hlutverk. Maður fara að skilja að sko, fótbolti er ekki bara eitthvað sem þú ert með í haustnum. Nei. Heldur þú ert að fara inn í liði og liðsheild og læra það, kunna nei, það. Maður sér stundum með mitt líka leikmenn sem að kannski svona, þú veist, eins og ég nefni bara eins og Andrea Pirlo til dæmis, sem er svona afturlíkjandi leikstjórnandi, það sem sér sko undir restin á ferlinum. Það væri ekki hægt að spila fótbolta svona þegar þú ert 18 ára. Af því þarna kemur öll leikreynslan þú ert farin að hugsa tvo leiki fram í tíman og allt þetta sko. Já. Auðvitað gerist það líka skilurðu að þú lærir af reynslunni einmitt. Sko og ferð að nýta það. Einmitt. Þú svona þú náðir rosalega flottum augnablikum sko þú sagðir áðan að þú hefði farið til Svíþjóðar og þá hefur verið komin kannski yfir þitt besta en þú áttir samt frábær augnablik eftir og varst komin yfir ákveðin aldur. Já, en að þú skoraðir hérna mark er það ekki með val sem þú skoraðir hérna mark sem er ennþá bara líku við hérna bara flottasta mark í sögu íslensku deildarinnar og svo settir ekki þrennu eða fernu í landsleik eitthvað tíðan Jú, ég átti alveg mín augnablik sko og hérna en sko ég ætla bara að segja eitt að ef ég hefði ekki lenti í þessum meðslum sem ég lenti í því að á því augnabliki ég var svo sterkur, fljótur gat allt og ég hafði þessa tilfinningu það var ekki tækt að stoppa mig sem kemur þetta moment í landsleiknum ég kem hérna heim og við erum farnar að staði í belgísku deildinni það nýbúið að kaupa mig yfir til landilegt og
og ég að sýna alveg hrikalega styrkleika og ágóðuleiki þó ég sé nú aðeins að gropa mér núna sko. Þá segi ég bara það nákvæmlega eins og ég upplifði þetta að hérin frá það bara, ég bara óstöðandi síðan þarna leikur helgina og það leikur á móti að með minni klúbbrugge sem að var aðallkeppnari þrjó við unnum 6-1 og átti frábæra leik allt er að með það, fer heim í landsleikin kemur kuldi og ég finn að ég stífur í lærinu svolítið fyrir leikin en þú veist, hugsa það bara gengur yfir, bara hýta vel upp og bla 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 en í þessum landsleik sem var hérna móti íru að það reyf ég einmitt þennan vöðva og raspeinið og allt í burtu og svo bara ekki, þú veist svo bara tæknin engin, það ekki fyrir tvei mánuðin setna sem að ég skorin upp þjálfari andalegt, hann gerði allt til að ná mér hann fóma mig á alla lækna sem hann þekkt í Belgíu sko. Okay. Svo mómenti þegar að menn sá að gott ekkert gert og þetta greinlega þurfti að fara í uppskurð þá var eins og ég væri bara einn í heiminn það svo þér? Já. Og það í allan þennan tíma að þá var ég maður var eins og hústraugur hann upp í klub sko, maður mætti bara á bara sjúkraborðið eða sjúkraþjálfanaborðið og svo búið sko Írar, var það ekki líka á móti Írum í undir 2001 leiknum sem Eiður meiddist, eða var það á móti Jú, Írar er eitthvað erfiðir fyrir ykkur Já en, Já, ég man alltaf eftir þessu mómenti og raunverulega stundum sparkaði ég rassina sjálf með fyrir að hafa ekki stoppað vegna þess að hann var komin í alanslið Einmitt. Á þessum tíma og þrátt fyrir að 17 ára liði hefði hugsan að komist í einhverja úrslita keppni þá svona finnst mér að maður hefði geta sagt heyrðu, þessi kafli búin hann komin á annan stað, sleppum þessu Einmitt. Því það sem þó alltaf til staðar í fótbolta, það eru meiðsli Já. Þið náðu þessu mómenti þar sem að þið náðu ekki að vera saman inn á vellunum í landsleik en þið náðu að spila saman landsleikin já, já. Var það ekki þannig að honum var skipt inn á fyrir þig já. Var það eftirsjá að þið hafið ekki spilað saman landsleik og verið inn á saman já, auðvitað var það þetta var svo fyndið að ég sagði þetta ekki þín í belgisku sjónvarsviðtali að þetta væri minn draumur þá var strákurinn 9 ára eitthvað sliðis og maður sá alveg hvað ég stendi hjá honum og ég hugsa að ok, þetta er raunverulegu möguleiki ef að ég verð þrjóskur og held bara lengi áfram sko. Svo bara kemur náttúrulega að þessu mómenti og hérna maður bara trúði þessu varla ég get sagt þér það að ég fekk hringingar allstaðar að úr heiminum Æmitt. Kína, Japan og allar þessar bandaríkjunum og bara sjóarbið og allt þetta og þetta hefði orðið held ég rosalegu viðburður hérna heima vegna við vorum valdir hérna í leikinu móti Íslandi það var eiginlega ákveð það að við skildum ekki í samræðu okkur en það var ákveð greinlega þar að við skildum spila þennan leik á heimavelli það var sem sagt leikur við Makedóníu sem átti að koma eftir mánuði seinna eftir þennan leik sem okay. við vorum valdið saman en okay. í þessu leik skiptum við hvern annan en auðvitað sko það ég get ekki líst svekkilsinu almennilega það var það mikið að maður var bara einhvern veginn always bara og einhvern veginn trúði þess ekki langaði svona... því hann brotnar náttúrulega þarna milli þessar leik já, einmitt, fyrir þá sem að einmitt er ekki inn í því að þá lendir hann í hræðilegur ekki ökklabrot jú í undir 17 ára leiknum ja. Undir, var ekki undir 17? Jú, undir 17, já einmitt. Hérna, með langaði svolítið kannski í lokin að tala við að því síðan ertu á einhverjum tímabúnd orðin umbóðsmaðurinnars Já Hvernig sá heimur? Að því nú er dálítið mikið talað að umbóðsmanna heimurinn í fótboltanum sé grimmur Þú þarf bara að hlæja Já, þetta er bara Hákarla business Já, það, þú veist Það að ég geti skrifað heila bók það. Hvað það sem gerir þetta? Það að allir að svíkja alla. Já, við gerum þetta bara saman og svo stela menna hver öðrum. Og, þú veist. Já. Ég, ekki það að ég segi sko umbásmenn eru nauðsynlegir fyrir fótboltamenn. Vegna þess að það eru þeir sem eru með sambandi, það eru þeir sem þekkja semja og allt þetta, sko. En eru völdin þeir eru nú mikil?
Eru völdin þeirra orðin og mikil? Sumra. Já. Það eru sumir náttúrulega sem eru orðnir hrikalega sterkir og, mm-hmm. og er að fara fram á þóknanni sem að, þú veist, við erum ekki séð áður. Sko. En þetta, það bara með þetta eins og annað, þú lærir mikið af, þú lærir þarna samskipti við fólk, þú veist, á öllum stigum, sko. Mm-hmm. Svo þetta maður að umbarsmenn sem eru bara frábærir og mm-hmm. maður kann treyst blindandi. Og, en, já, ég, þetta var mjög góður raumlega tími þegar ég var með Eið og ég var með fleiri stráka hérna heima og sko, og það gleymi svona oft í þessari umræðu að það ekki, sko, þeir robbasla fljótir sumir hverjir að skipta umbósmann. Já. Leikmenn, þannig að ég segi, þetta ekki bara umbósmennin sem eins og þeir eru og hafa völdin. Leikmennin hafa ákveðin völd líka. Akkurat. Þeir eru rosalega fljótir líka verða óanæðir. Já. Og það stundu sem að manni finnst þeir geta stundu, kannski litið að sjálfa sig og sá, er ég að gera hlutina vellinu sem get fara að krefjast einhvers og svo halda sumir að það sé betra að skipta umbósmann sem ekki flestu tilfellum ekki en auðvitað í einhverju tilfellum svo ertu náttúrulega með þessa hákalla eða þú ertu að tala um hákalla í þessu það eru þessir sem ég er með stærstu leikmenn eða tökum og ég kynntist Jorge Mendes sem er og Mourinho og nánast bara alla bestu portugalana hefur verið það er langan tíma flottu strákur og bauð mér þarna á sínu tíma yfir til hérna Porto þar sem hann bjó að býr og af því að hann var að sjá dílinn fyrir hönd Chelsea gagnvart Barcelona þegar Eiður keyptur hann er að semja söluverðið þannig að okkar leiður skárust þær á og svo er samningarnas Eiðs og við hittust hjá honum heima hjá honum og áttum góða stundi frábær náungi sko. Mm-hmm. Ofboðslega metnaði gert klár en auðvitað eru þessi gæjar orðnir með rosalega völd rosalega. Vegna þess að það kom engin endilega til Real Madrid bara því að hét eitthvað hann þurfti þá að fara í gegnum Ronaldo einmitt þú veist, einmitt. Er Ronaldo að fara að samþykja þannig einmitt nú svo eru sumir sem eru samþykktir en þú sást langa leiðir til dæmis að Gareth Bale leið aldrei vel. Nei. Sá raumurlega frábæri leikmanni sem var búin að sýna sig hjá Tottenham. Þetta er svo, sko, þetta er oft svo miklu öðruvísi og erfiðara þessi fótbolti heldur en kannski við sem áhorfendur sjáum í sjónvarpinu segir bara, getur ekkert, þessi getur ekkert. Bale getur alveg vel. Hún leið ekki vel. Sást að langa lið. Nei, ég held að ef einhver reynir að halda því fram að... Og ég sem að senda Bale bara spilin. Það er þetta góð hugmynd. Já, ég meina, þú veist, maður sér svona stráka sem að eru að sko berjast við sjálfa sig, sko. Já, ef einhver ætlar að reyna að halda því fram að Gareth Bale sé ekki góðu fótboltamaður, þá þarf að sá hinn samin og aðeins að skoða hvað hann er að segja, sko. Já, já. Það vantar ekki að gæðin, en þetta er nefnilega að fyndi hvernig þetta flakkar í allar áttir, því svo höfum við ykt dæmi núna í sumar leikmann sem ætti kannski að vera svo valda mest af öllum, Messi, sem vildi bara skipta lið, en þá bara sagði liði nei. Já, og svo það kemur svolítið að það vildi Messi fara, sko. Já, þetta sé leikrit. Já, ég meina, þú veist, sko, ef að Messi hefur átt að fara, þá ætti það að vera fyrir töluverðu síðan. Jú. En auðvitað getur það vel verið, ég ekki viss að þá getur það vel verið, ég samt ekki viss að hann á næsta ári endi hjá Manchester City eða Liverpool eða eitthvað svona. Nei, nei, ég held að ef hann hefði farið einhvert þá hefði það nú verið til Guardiola væntanlega. Já, það væri mesti síðan sem verið að hann þekkir hann. Já, já, einmitt. Og hérna... Ég ætla að setja þig aðeins svona, ég spyr fólk oft í lokin að hérna, því svona hvaða ráða myndi gefa sjálfur sér eða væri ungt, ég ætla að spurja þig aðeins öðru sko. Ef að þú væri núna setja upp hérna, segjum að væri nú bara að spila 5 á 5 og það er ekki að vera með markmann og þú ættir að hérna, velja bara allir eru upp á sitt besta 5 manna lið af leikmannum sem þú hefur spila með það sem ég spila með Þannig kom tvist. Já, það er náttúrulega, það er svo margir, sko. Það eru, ég myndi, sko, hafa strákur sem að koma upp hjá andalegt þegar ég að koma þangað, 17 ára, en svo Sifu. Já, hann var góður maður. Þetta er bara eitt mesta efni sem ég
sá með af aldur. Þannig að ég ætla að velja hann. Ok, hann var svona tía, var það ekki? Hann var tía. Mamma, jú. Ég ætla að velja fyrrum félaga minn hjá Anderlecht líka sem að ég átti alveg hrikala góðan skilning við sem heit Franki Verkauteren. Hann alveg. Búinn að vera hann nýr rekinn sem þjálfari hjá Anderlecht, hann búinn að þjálfa landsliðið, vinstri fóta kantari, ótrúlega næmur í löppunum og frábæra spilningetu, fyrirgjafir og mér fannst ótrúlega gott að spila með honum. Ok. Ég ætla að gera eitt að ganni okay. og þetta gæti komið öllum á óvart okay. Ég ætla að velja Hlyn Stefánsson með mér líka Hlyn Stefánsson? Já, góða, sko, ég vissu viss kemur af að fjöll Þetta strákur sem að spilaði hér heima með Vestmanningum okay. og var fyrirlið Vestmanninga síðast þegar urðu mistar að ég held okay. Spilaði með mér hjá Örebrú Ok varnatengilugur, þvílíku sópari, okay. sópaði allt rusli sem við skildum eftir okkur, já. Það sópaði hann upp og... Menn þurfum að hafa sópara. Já, já. Það svo leys. Og þú þarft að googla þennan mann. Já, ég geri það, þeir eru búnir. Já. Ég geri það honum. Ok. Svo, hvað ég komið? Þrjá? Þú komið þrjá. Há ég einfaldaði valið og segið að þú megi líka velja leikmann sem þú hefur skipt við. Sko, já, það var ekki vera. Höfum það þannig? Þá teki Eismara fremstan. Ok. Þá erum komið fjóra. Já, það komið fjóra. Svo þetta nú að gera bara eitt að ganni líka. Af því að maður þarf stundum menn sem rífa kjart á vellinu. Ok. Og ég ætla að ná ég en Óla Þórðar. Já, með grunna, þú myndi segja. Nei, þetta bara svona meiri Það ertu komið með tvo ef að þessi hlynur hefur verið svona mikil varnarsópar og svo ertu komið með Óla líka það er öflug varnarslags í þessu liði Já, það er ekkit í gegnum þetta lið sko. Þannig að þetta hinni... er bara eins og Kári Árna og Raggi Sig og Raggi, já, þið hinni getur verið að leika ykkur bara Já Gott, heyrðu, bara dásanlega að fá því heimsúr Já, takk fyrir það Og takk hérlega fyrir spjallið Takk sömuleiðis